I men doulahte oh ngehi kapakap mwohn ei pahn share wasa ieu me I wadawadek rahnwet. Maing Koht, kalahngan en komwi. Kapinga mwaromwi soutik rahnwet, kapingkihong komwi sapwellimomwi limpoak me sansal, Maing Koht. Sangehr menseng oh leledohngehr soutik rahnwet, Maing Koht, kapingkihong komwi soahng kan koaros me pweidahr nan marain kapw rahnwet. Kalahngankihong komwi, Maing Koht, kalahngan sapwellimomwi pilahn pohn ahi mour. Kalahngan en komwi, Maing Koht, kalahngan. Komwi Koht emen me limpoak, komwi Koht emen me ileile, komwi Koht emen me manaman, komwi Koht emen me sarawi, Maing Koht. I kohdo mwohmwi soutik rahnwet pwe I en kadehde dahme komw ketin wiahiong nan ahi mour. Kalahngan en komwi, Maing Koht, kalahngan. Nin duwen ei pahn doula nan dahme I wadawadek rahnwet, Maing Koht, kalahngan, ahi peki komwi en ketin doadoahngkin ie pwe I wiahte dipwisoun doadoahk. Doadoahngkin ie soahng kan me I pahn pouse, Maing Koht, kalahngan. E dehr kohwei mwahl, ahpw en kohwei oh me pahn rong kan ren kak audaudkihda, Maing Koht. Kalahngan en komwi, Maing Koht, kalahngan. Soangen widingin tepel kan me pahn kin soangen kerempwa imwintihti oh me pahn soangen kawe dahme I pahn koasoia soutik rahnwet, I pelianda oh irehdi ni mwaren Kaun Sises. Kalahngan en komwi, Maing Koht, kalahngan. I peki mepwukat koaros ni mwaren ahi Kaun komwi Sises Krais. Amen. Amen. Kalahngan. Rahnwet I songosong ien ansou me I mihmi wasahn, nei serepeino wasahn ah doadoahk, mwomwohd likin ah wasahn doadoahk, I wia wadawadek wasa ieu nan Luk. Ansou me I wia wadawadek wasahn wadawad wet, ahpw I sohte men kelehpwkihla, ahpw I men share dahme I wadawadek. I wadawadek nan Luk 19, iretikitik 1. Iretikitik 1 kohdi lel 10. I pahn pil wadek pwehn sansal mwahu ni ei pahn share. Luk 19, iretikitik 1 kohdi lel 10, me mahsanih: Sises eri ketilong oh ketiket kohla nan kahnihmwen Seriko, a ohl kepwehpwe emen mie wasao, ede Sakies, me lapalap rehn sounrik taksis ko. E iang songosong en kilangki mese Sises, a pwehki ah paliwar mwotomwot, iei me e sohte kak pwehki pokon. Ih eri tangalahte mwohn pokono doudahng nin tuhke pwoat me mi limwahn wasa me Sises pahn ketin keidi ehu. Ni Sises eh ketin lel wasao, e ahpw mahsendahlahte mahsanihda Sakies nan tuhkeo, e ahpw mahsenlahng Sakies. Sakies, doudi mwadang pwe rahnwet I pahn pas rehmwi ni imwomwo. Iretikitik 6, Sakies eri pitipit doudisang nan tuhkeo oh kasamwohlong Sises nan imwe ni eh peren laud. Aramas koaros me iang kilang met re ahpw tapiada lipilipahnedki, ndinda, ohl menet iangehr pedelong nan imwen aramas dipan emen. Iretikitik 8, Sakies eri uhda mwohn silangin Kauno oh patohwanohng, Maing, komw mwahngih pwe I pahn kisekisehki me semwehmwe kan apalien ei kepwe kan. A ma mie emen me I pitiasang mehkot, I pahn kapwungohng ni uwehieu me laudsang pak pahieu. Sakies, kupwurmahk, Sises ketin sapeng mahsanih, Rahnwet komour me lelohngehr ni ihmw wet, pwe pil nein Apram aramas menet. Iretikitik 10, pwe Nein Aramas ketidohn rapahki oh kamourala me salongalahr akan. Ih ahi oaralap en soutiket, komourla. Maing ko, I kesempwalki mouren Sakies. Dahme I men sehrki wasahn wadawad wet, I kesempwalki mouren Sakies. Pwuhk Sarawi mahsanih me Sakies e wia ohl kepwehpwe men. Ih ohl kepwehpwe men. Pil ni ansowohte, ih soun kuli, soun kuli. Ahpw dahme Sakies wia, e ahneki mohngiong mwuterek. E ahneki mohngiong mwuterek, ansou me e rongada me Sises ketiket-kohlong nan kahnimwen Seriko, dahme e wia, e mohngiong mwekidda. Mwekidkihda e men iang kilang. E men iang kilang Sises. E inenen men iang kilang. E iang songosong en kilangki mese, iretikitik 3, e mahsanih, e iang songosong en kilangki mese Sises, a pwehki eh paliwar mwotomwot, iei me e sohte kak. Pwehki pokon. Maing ko, dahme wia omw pokon? Omw pokon oh ahi pokon rahnwet. Me kahrehda kitail sohte kak iang kilang. Dahme kahrehda, dahme wia atail pokon me perelahr masatail kan me kitail sohte kak iang kilang? Pwe Sakies ansou me e rong, ahpw e wia aramas kepwehpwe men oh ih soun kuli men, ih soun rik taksis men. Ahpw ansou me e rongada me Sises pahn ketilong wasao, mohngiong mwekidkihda e men iang kilang. A sohte kak iang kilang pwehki pokon. A dahme e wia, e tang. E tangala pwehn rapahki wasa me pahn kak kilang, iang kilang ie. Maing ko, Pwuhk Sarawi mahsanih me Sises pahn ketilong, ketilong wasao. A pil ni ansowohte, mahsen en Koht, ih me Koht. Koht iei ih me mahsen en Koht. Eri ansou me kitail kin rong mahsen en Koht, kitail kin iang mwekidkihda. Kitail kin iang mwekidki atail men kilang. I inenen kesempwalki mohngiong en Sakies pwe e inenen mwuterek, e men iang kilang. Ahpw tangala oh doudahla nan tuhkehu pwehn kilang. En iang kilang. Ansou me Sises ketila pahn tuhkehu oh kilangdahla, kilangada Sakies, dahme mahsanilahng Sakies, Sakies, doudihdo, pwe rahnwet te I pahn pas ni imwomwo. Sakies ahpw pitipitete oh doudi, doudi sang nan tuhkehu ni eh peren laud. E inenen peren laud. Ih kasamwohlong, Pwuhk Sarawi mahsanih me kasamwohlong Sises nan imwe. Maing ko, ia ihmw me Sakies kasamwohlong, ia ihmw me Pwuhk Sarawi mahmahsanih, iei ih kitail me wia tehnpesen Koht. Sakies kasamwohlong Sises nan eh mour, e kasamwohlong. Nan Keieun Korint 3:16 mahsanih me ih kitail me wia tehnpesen Koht. Sakies inenen peren, ih kasamwohlong Sises nan imwe me iei ih tehnpaso. Kasamwohlong, e inenen peren, e inenen perenda ansou me e kasamwohlong. Ni iretikitik 6, Sakies eri pitipitete doudi sang nan tuhkehu oh kasamwohlong Sises nan imwe me iei kasamwohl, e kasamwohlong Sises nan ah mour. Maing ko, ansou me kitail kin rongada, rong mahsen en Koht, oh kitail kin mwekidkihda, kitail, e sair kitail, kitail Kitail duwehte Sakies me mohngiong mwitirek oh men kasamwo, pwe Sises, Sakies men iang kilang, a mahsen en Koht, ih me Koht. Eri ansou me kitail kin rongada mahseno, kitail kin mwekidki kitail men iang kasamwo. A ni iretikitik 7, mahsanih, aramas koaros me iang kilang met re ahpw tapiada lipilipahnedki, ndinda, ohl menet iangehr pedolong nan imwen aramas dipan menet. Maing ko, ma kitail sohte pahn iang mwekidki men iang kilang Sises, a dahme kitail pahn wia? Kitail pahn duwehte aramas pwukat me lipilipahned. Ma kitail sohte iang mwekidki dahme Sakies wia me ahneki mohngiong mwitirek oh tenge, a ih me kitail pahn iang wia me kitail pahn iang aramas teiko me lipilipahned. Eri ia imwilahn lipahned? Pwe wasahte riau, nanleng oh nan ehl. Ma kitail sohte pahn iang mwekidkihda, a ih atail wasahn mwo. Kitail pahn duwehte aramas me lipilipahned oh imwilahn lipahned nan ehl. Maing ko, solahr ansou, solahr ansou kitail en iang lipilipahned de kilikilang mehteiko, ndindahki mehteiko mwamwarail. Ansou wet kitail anahne duwehte mohngiong en Sakies me mwitirek, me mwekidkihda ni eh pahn kilang Sises eh pahn ket wasao. Maing ko, mahsen en Koht, ih me Koht. Ni ansou me kitail rong mahseno, kitail mwekidda, kitail dehr mwomwohd, kitail tenge pwe kitail en iang ale komour. Iretikitik 8 mahsanih, Sakies eri uhda mwohn silangin Kauno oh patohwanohng, Maing, komw mwahngih pwe I pahn kisikisehki me semwehmwe kan apalien ei kepwe kan, ma mie emen me I pitiasang mehkot, I pahn kapwungohng ni uwehieu me laudsang pak pahieu. Kupwur mahk. Maing ko, ansou me kitail kasamwoiengehr Kauno nan atail mour, I kamehlele me udahn kapai ngeder kitail alehdi. Kitail ale, pwehki kitail kasamwoiengehr Kauno nan atail mour. Ansou me kitail kasamwo oh kitail alehdi kapai, kitail kin pousehwei, pwe iei kapaio mahsen en Koht. Ansou me kitail kasamwo, kitail ale kapai, kitail kin pousehwei, de kitail kin alehte oh rokepene, rokehdi oh rokiroke? Maing ko, ansou wet ih ansoun pouse. Kaidehkin kepwehte de mwohni de dah me wia kapai. Mahsen en Koht ih me kapai. Kitail pousehwei pwe aramas teikan ren iang paikihda dahme kitail paikier, dahme kitail kilangehr, dahme kitail kehnehr. Kapinga Koht, amen. Iretikitik 9, Sises ahpw ketin mahsanih. Sises ketin sapeng mahsanih, Rahnwet komour me lelohngehr ni ihmw wet, pwe pil nein Apraam aramas menet. Komour. Ei oaralap en soutik rahnwet mahsanih komour. Ansou me kitail kasamwohlong Sises nan atail mour, kitail aleier komour. Kitail aleier komour. Oh meid nohn kansenamwahu ong irail akan me kin ale, mwekidda oh ale, pwe re aleier komour. Iretikitik 10 lahsla, pwe Nein Aramas ketidohn rapahki oh kamourala me salongalahr akan. Ih me Sises ketikihdo nin sampah. Kaidehkin e ketido nin sampah pwehki me kehlail kan, ahpw e ketidohng kitail me luwet akan. Sises ketidohn rapahkihda me aleier, me kehnehr oh pil sohpeisangehr, a Sises ketido pwehn kapwurehdo sapwellime aramas akan. Kapwurehdo. Kalahngan en Koht, I kapingkihong Koht sapwellime mahsen. Maing ko, rahnwet I songosong wiewia pwein douda nan laid, pwe I en kak share dahme I wie wadwadek, pwe I dehr kelehpwkihla en share. Ahpw I sohte kak, I sohte kak, I sohte wehwehki ma nei seles akan akan, de dahme, de I sehse wia ei pahn kohla nan kaunopada de, I sohte wehwehki, de tepel kahng en pousehwei dahme I pahn nda. Ahpw kapinga Koht pwe tepel sohte kak irehdi dahme mi rehi me I men kihwei nan ansou koaros me I kin men pouse dahme kohdohng ie, ei mohngiong kin sohte kak uhdi, ei inenen kin lusilusiki, ei men pousehwei. Kalahngan en Koht, ei iren sawas et, I pahn uhdi wasaht. I pahn uhdi wasaht, Kauno en ketin kapisetikihdi nan mohngiong koaros, kamwterekihala mohngiong kan oh mahsen wet en kak poadidi nan ehuehu mohngiong. I pahn uhdi wasaht oh I pahn wia ei testimony. Pahn kadehde dahme Kauno wiahiong ei mour me I kakete eimah oh kosokosoiahki mahsen en Koht ansou wet. Maing ko, ma I pahn kosoiahda oritikin ei momour, e pahn sohte itarehng pwohnget, e pahn manda lakapw de pil manda lakapw, e pahn daulih, uwen dir dahme I kak kadehde. I sohte kak namenengki dahme I pahn kadehde. Pwe ihs me I pahn namenengkihong? Pwehki Koht me mehkoaros. Koht me mehkoaros, I anahne kosoiahda dahme Koht wiahiong ei mour. Ngehi aramas emen me tikida nan peneinei riau. Uhdahn ngehi, uhdahn ih ahi peneinei nan peneineien Tohnre. Ih wasa I kohsang ie. I iang pwekpwekdohng rehn pwihn en, pwekpwekdohng nan Aron, pwopwoud Aron ieu me pwekiehda, e pweliehda. Ni ansou me I kekeirda, I wia sinseri kis me keruwas, me lau mwahu, me sakanakan, soahng koaros I sohte mwahu loale ni ei kekeirda. Pwopwoud me pil pweliehda, ira inenen spoil ie, mehkoaros mwahu, me suwed, me mwahu, mwahu. Soahng koaros mwahu rehra. Dahme I wiahda me suwed, e mwahu. Ira sohte kak nda ke dehr, e mwahu. I ahpw kekeir kohda, ngehi kin kohla sukuhl, ih me ira kin ndahng ie, ma ke masepwehk, ma ke pahn kohwei ni imwen sukuhl oh ke masepwehk, ke pwurodo ke pahn kamakam. Kapinga Koht. Ih mwomwen ei kekeirda mwo, kekeirda. I kin kohla sukuhl, sohte mehkot I kin alehdi imwen sukuhlo. Pwehki mwomwen sinseri keruwas, keruwas. I pil pweipwei, pweipwei nan ei sukuhl, pwe sohte I tikin nsenohki dahme I pahn alehdi. Ihte I kerekeruwas seli oh ngehi pwur, ihte me kin mihmi rehi. I ahpw wiewia seli mwomwen ngehi mwo kekeir kohda, kekeir kohda, kekeir kohda nan ei dihio, nan ansou me ngehi ei dihio. I liseianda, nei tikin kiripwuda. Nan ei dihio ih e wia mehkot kanamenek ieu. Uwen sin ngehi e nainkihda seri. Ahpw pwehki pwopwoud me pweliehda ara spoil, ira pil sohte wiahki mehkot, kohsang ie serio, kohsang pwe oktuwauki, ira oktuwau, ihte sohla kohkohseli, iangehi kot pahn kepikepitkin ie, pwehki I tikitik te ahi nainkihda seri. Ih mwomwen ei kekeirda sohte wia seri mwahu. Nainkidahr seri. I ahpw pil mihmi, mihmi oh ngehi pil kalahngan en Kauno pwe I pil pwopwoudda. Pwopwoudda mwurin ei neitikdahr. Pwoudikihda ohl emen, pwutak emen, iei Moses Kamato. Ansou me I pil pwopwouddahr, I pil wiewiahte ei aklapalap, kin wiahte pein nsenei. Dahme ei pwoudo pahn nda, es, I sohte kin men rong pwe I kin iang doadoahk, doadoahk en wai, eri dahme mihmi rehi pohn mwahsu, pwe I iang doadoahk. I iang koadoahkihda mwohni. A pahn ndahng ie mehkot, I sohte kak rong. Ekei pak I kin rong, ekei pak I sohte kin rong, pwe I kin iang koadoahkihda mwohni. I pil inenen iouki mehn kasaliel ansouo. I inenen iouki mehn kasaliel. Ihte mehn kasaliel me I sohte kihong nan aweie pwe I sohte men kihong, I sohte men ale, I sautiki. Iei pwuh oh kohpeneiken. Ih me I sohte ale. A soangen mehn kasaliel koaros I ale. Ma pil Pohnpei ansouo, irail kin kihda ice de cocaine de dahme laud, I pahn iang ale, pwe I kin raparapahki dahme kansenamwahwih paliwar, dahme mehn kansenamwahu paliwar ie. Maing ko, kalahngan en Koht. Ansou ieu nei pwutak laudo, nei pwutako, pil wia seri keruwas, lao mwahmw, seri suwed, iouki sakau en wai. Kohkohseli, kohkohseli oh ih ahpw diarpeseng mwahnakapw, mwahnakapw kei re kohsang Pohnlangas me iei Ephraim. Irail kalkalohk seli. Irail diardi nei pwutako. Diardi nei pwutako irail wahda. Wihk, I sohla kilang nei pwutako, wihk. I ahpw kin medemedewe ia wasa seri menet milahr ie, sou melahr, aramas ka sou kemelahr pwe me lao mwahu, me keruwas, me soahng ko. Wihk samwa kohkohlahng sounpwong, a pak kohliehda me e mihmi Madolenihmw. Ni ansouo I nda, depehnen Madolenihmw pwe lelehte owa me I ese me mie aht peneinei mihmi ie. A pak nda Pohnlangas, ngehi ia wasa Pohnlangas pwe I sehse. E ndahte me e mihmi Pohnlangas, e nsenamwahu, e mihmi wasa ieu me irail kin sarawi, sansarawi. Ansou me e nda sansarawi, e mwahuwehng ie. I mihmi Pohnlangas, mihmihla wasao. Ansou ieu ahpw kohldohng ie me ih oh leadero ira pahn kohdo rehi. Ngehi pil perenkihda me eng, ira kohdo, ih leader menet me pil inenen kasukuhliehda, kasukuhliehda ohl en Koht menet, e pil samwalahr, iei Isao Santiago. Ngehi perenkihda, keieun rahn me ira kohdo I perenki. Eri, ira koasoanehdi me ni are koaros ira pahn kohdo. Ansou me ira kin kohkohdo, I perenki, I perenkihda ahpw I wiewiahte dahme I wiewia, nsenei. Ansou me e pil ekis reireila, mwo I pil kahng, pwe e kauwelahr nseneio. Ahpw maing ko, I rongehr mahseno, I rongehr mahseno. Mahseno I aledahr, ahpw nseneio me laud. Ih me I kesempwalkihki mohngiong en Sakies, pwe Sakies inenen mohngiong mwuterek. Ansou me e rongete mahseno e tenge. A ngehi ansou me I rongorong, I rongorong ahpw e sohte wiahda mehkot rehi. Ngehi kin iang kohla sarawi. Kohla sarawi. Kin iang kohla sarawi, pwurodo pil alialehte dahme I kin aliale. Sohte pwilikihdi. Ansou ieu nei pwutako ahpw kohkohieido nan Hawaii, nan Hawaii et. Ansou me e kohkohieido, I sohla nsenamwahuki ei laloid, ih ansouo me I tepida kohla Pohnlangas, kohla sarawi, sehsehla dahme I pahn wia. Maing ko, soahng tohto kak kahluweiokodo nan mour, komw kak kohdo rehn Kauno ni laloid, ni soahng tohto, I kohdo sang ni ei laloid. Laloid kahluweiehdo, ih ansou me I kohdo. Kohdo, iangehr pwurupwur. Iangehr kin pwurupwur kohla Pohnlangas, ngehi kin kilikilang dahme wiewia Pohnlangas. Kin rahn sarawi, ka ansou me sarawi, a emen kin uhda kadehde mwomwen ah mour, dahme Koht wiahiong ah mour. Ansou me I kin rongorong, I inenen kin mohngiong, kin mwekidkihda, I kin men iang uhda, duwehte aramas kin kolokol ie, I namenek, I sehse dahme I pahn nda, ahpw I men uhda. Kapinga Koht, serepein pwulopwul men, kin iang patpatehng wasao me I pil alehdi mehkot laud sang reh, kapai laud, e pil padokedi nan ahi mour. Me iei Daphne. Daphne ansou wet e mihmi Honolulu. Sehsehla ia eh last name ahpw ih mwareo me Daphne. Rahn sarawi ieu, e kilangada inenen mwekimwekid seli pwe I solahr kak soankihdi ei kin men uhda anamenek me laud. Ansou me serepein menet kilengdohng ie oh ahpw tungoal nda soahng ehu, e inenen kamwekidada nan ahi mohngiong et. Ih iei uhda. Kapinga Koht, kalahngan en komwi Daphne ma ke iang rongorong, kalahngan ong uhk. Kalahngan en Kauno pil kalahngan ong komwi. Pwehki Kauno doadoahngkin komwi, komwi en ketin kakehlakehkin ie dahme I men wia. Kapinga Koht, kalahngan en komwi Daphne. Ih ansouo me I uhda kesihnenda, ansou me I nda kapinga Koht, kapinga Koht te nek, seng, seng, seng. Mehkot ansou me I nda ie kapinga Koht oh ngehi pil doadoahk wie seng, seng doadoahkla, ansouo I kehn mehkot inenen kadireiehla. Solahr, ansou me I rahno, rahn me I kesihnenda oh kadehde mwomwen ngehi, ansou me I pwurasang pohnlangas, soahng koaros me I kin me inangih, kin pwurodohte men sakau men me, e inenen I sohte men kalahngankihong Koht. Soahng tohto I song ien pwilikihdi, e I kin iang, e I tepier iang kohkohla mwo sohte kak. Ahpw ansou me I likwerihong Koht, me I solahr men ale soahng pwuko, I kin pein karasaiong ie duwehte kapospe me soahngohte nek ansou me I likwerihong Koht, me I solahr men iang wia soahngo. I kin pein karasa me I kin nda soahngo. Kapospehte nek. Kalahngan en Koht. Kapai tohto. Maing ko, kapai tohto. Kiden ei kadehde, kiden ei kadehde ahpw ekei te me I pahn koasoiahda soutik rahnwet. Ni ansou me I kohkohlahr mwo ngehi pil kin kohdo rehn ei pwoud kin koasoiaiong soahng ko ihte kin perenki mwo mwo mwo. Ehu rahno, director-o, Isau, ahpw rahn mwahu ie ehu ni mensengo, ih me pahn pwekiehda, ei pahn kohla iang sarawi. Ansou me e ndahte, ia iren Moses, e ndahte ia iren Moses, tep sengiseng ngehi. Sengiseng ngehi, sengiseng. Ihte me ohlo kin wia, kin wia kokouruhr, kin kokouruhr. Ihte me e ndaiong ie, ihte omw pwukoa kapakap. Lokaiahiong Kauno, lokaiahiong Kauno, ndaiong Kauno dahme kamwahukia, Kauno pahn doadoahk. Maing ko, ansou me I wia dahme ohlo nda soahng koaros pweida, ihte me ohlo ndadohng ie, I ndaiong uhk me Moses pahn wiahla emen tohnpapahn nan Ephraim. Maing ko, e sohte sapwung dahme ohlo inoukih ndaiong ie. Oh, kalahngan en Koht, kapingkihong Koht ohl menet. Ohlo wiahla papahn Ephraim. Oh mihmi nan Ephraim oh ih samwalahr, seiloaklahr samwalahr. Kohkohla wasa me pahn kohkohla ie. Ia pil kelehpwlahr, kelehpwlahr. Mihmi Pohnpei oh ngehi kokohieido nan Hawaii wet. Maing ko, I kak kadehde kapai, I kak pil kadehde kahpwal. Sohte mehkot me I pahn ekihla pwe soahng koaros Koht mwahngih, pisetikin ei momour Koht mwahngih. I ahpw kokohieido nan Hawaii, oh pil perenda, peren me sohte, peren mwahl. Ansou me I peren mwahldahro, soangen soumwahu tohto mihda rehi. Soahng koaros tohto. Ni ei kohla ni mwohni, irail ndaiong ie me I soumwahu ni me, I soumwahu ni me, I soumwahu ni me. Ngehi kohkohlongala, pwurolongala Pohnpei. Maing ko, ansou me I pwurolongala Pohnpei, mie aramas emen anahne nta. Anahne nta, nta AP. A kompoakepahi kan pil ese me I ahneki ntao. Nta wet e mwomwen apwal nta wet. E sohte nohn rek. Ahpw ngehi nta AP, ih ngehi me kin doke ngehi pwoudo kiht nta ehu. Ansou me I pwoudo ahnekihdi soumwahu ieu, ih ngehi me kin kihong nta, kiht koaros nta ehu, AP. Eri maing ko, ansou me I pwurolongala, aramas meno anahne nta, ngehi kohla iang dokehng. Irail kasawih ei ntao ong AP, ahpw I sohte kak dokehng aramaso. Kapinga Koht. Dahme kahrehda I sohte kak dokehng aramaso? Pwehki ntao pwelpwella. Ntao solahr mwakelekel, e pwelpwella. Ia mwomwen ntao I saik kapwungala, a I ahpw pahn kihong emen aramas? E sou pahn kadauluhliala. Kapinga Koht, maing ko. Kalahngan en Koht, kapingkihong Koht soutik wet. Maing ko, ansou me I pwurieido, pwurieido, ngehi pil men pwopwoudahr oh pil pwurehng pwopwouda. I ahpw peki mahkihong Kauno ei sapwung kan koaros. Dahme I wiahda me sohte mwahu, sohpeiong Kauno, pil ehu likwerihong Kauno, peki mahkihong Kauno mehkoarusie. I ahpw pil ehu pwopwouda. Inou sarawihla ansou wet, I pil mihmier nan ehu last name me sansal pohn nei page. Kapinga Koht, kalahngan en Koht. Nan pahr nekieros e mihmi Pohnpei, kohl, I ahpw kin medemedewe soumwahu tohto me mihmi rehi nan ansouo. Ahpw ihte me I kin ndaiong ie me kaidehkin wasahn soumwahu, me kaidehkin kupwuren Koht soumwahu. Maing ko, I pwureido nan March o, pwureido nan Nopempe, nan Nopempe. Pwureido, ngehi pwurala ni imwen wini. Pil ehu wiahda ei kosou. Dahme toahkte ko ndadohng ie? Sohte soumwahu ieu nan paliwere ie. Ni mwowe arail ndaiong ie me ei poahsoan ohla, imwidi lihk, ei liver, kiris milahr powe. Soahng koaros, I suke, I ntalaud, soangen soumwahu koaros. Kalahngan en Koht. Maing ko, kaidehkin kupwuren Koht soumwahu. Ni ansou me pahn pwilidahsang nan omw mohngiong en peki mahkehng Kauno, Kauno pahn kamwahwihla mehkoarusie. Ansou me ngehi oh nei serepein tikitik kohkohla ni imwen wini, wia ei kosou, I ahpw pil pekihda rehn nurse, toahkte, ei toahkte, ma pahn kohlkidohng ie ei soumwahu en menlau kohl nei serepein riemeno, duwen ei kin kilengdiong ie me I sehse lokaiahn wai de da. I en kak wehwehki douluhl dahme re pahn ndadohng ie. Kalahngan en Koht. Ansou me re kohldo nda me sohte soumwahu ehu. Maing ko, kaidehkin sohte wini me I kang me kamwahwihla ei soumwahu pwon. Sohte wini ieu me I kang. Ihs me kamwahwihla soumwahu koaros me mihmi rehi me toahkte ko kasawihong ie nin duwen ei kohlongala nan misihno? Koht me kamwahwihla. Maing ko, ma mie ansou me ke kehn, me ke wiahda, ke kansensuwedihala Kauno, ihte wiepen me pil ehu sohpeido, pil ehu sohpeido, duwehte pwutak me aleier eh paiko oh kohkohla sapwliki, kohla netikihla, ahpw pwurodo, Kesikesihnen ni kelen pwihko pwe e men iang kang kenen pwihko mwenge. Maing ko, kitail dehr kesikesihnen ni kelen pwihko, kitail sohpeido oh tenge atail pahpa me inenen poakehng kitail. Poakehng kitail. Ni ansou me kitail pahn pirekekdo oh tenge atail pahpa Koht me inenen limpoakehng kitail, me ih me wiei kitailda, e pahn pwurehng kamwahwihla mehkoaros ien. Mehkoaros ien. Kalahngan en Koht, kalahngankihong Koht ansou mwahu me e ketikihdohng ie pwein sharehng koaros dahme ihs ngehi, dahme I kak kesikesihnen ngehi koasokoasoi. Kaidehkin pein ngehi, kaidehkin pein ahi kehl, a soahng koaros kohsang rehn Kauno. Ih me I kesihnenki wasaht ngehi kadkadehde. Kalahngan en, I pil men wiahte ahi kalahngan ong pere wet, page wet, iei kaunopada. I kapingki, ngehi emen me iang kapingki kahpwal me pwarada. Pwe kapwurehdo me luwetalahr kan, kahluwahdo me saikinte ese kan, me sohpeisang kan, koaros e kapwurehdo. Kalahngan en Koht, kapingkihong Koht mehkoaros ien. I inenen kapingki mehkoaros. Kalahngan en koaros ien me rongorong, ih mwomwen mwo, ma Kauno kak kamwahwihla mehkoaros rehi, soumwahu, mehkoaros me I wiahda me sakanakan, a uhdahn e pahn kamwahwihla rehmwi maing. Sohte lipilipil. Soangen soumwahu da me mihmi rehmw, soangen luwet da me mihmi rehmw, tangodohng Kauno. Kitail ahneki mohngiong mwuterek duwehte Sakies. Sakies wia ohl kepwehpwe men, ohl en kuli men, ahpw ansou me rongada Sises pahn ket wasao, dahme wia? Mohngiong mwuterek, tenge, tenge. Mahsen en Koht ih me Koht. Mahseno ni atail pahn kin rong mahseno kitail dehr mwomwohd, ahpw kitail tenge. Kitail tenge pwe kitail en iang ale komour. Ma kitail pahn mwomwohdete, nsensenamwahuki mahsen kan me kohkohwei, a kitail sohte iang mwekid, kitail pahn duwehte pwihn me lipilipahned. Imwilahn lipahned nan ehl. A ma kitail pahn iang ale, a kitail pahn iang kohla nan wasa ieu me Kauno kaunopadangehr komwi oh ngehi. Kalahngan en Koht oh kalahngan en kupwur koaros ien me ehupene oh iang ie nan perehn kaunopada wet. Kalahngan en komwi, I pil men wiahte ahi kalahngan ong lien Koht kan, ohl en Koht kan me inenen kin tihtiwo nan pere wet. Kalahngan ong Jacqueline oh iengomwi kan koaros ien. Kapingkihong Koht e doadoahngki lih loalopwoat menet oh wiahda pere wet pwe koaros en kohpene oh koasoiahda dahme Kauno wiahiong arail mour. Eri maing ko, ih me Koht wiahiong ahi mour. Kamwahwihla ei soutar kan, kamwahwihla ei soumwahu, kamwahwihla mehkoaros. Kalahngan en Koht maing ko, I pahn ididi wasaht oh I pahn kapakap, kitail kapakap, wasa me komw ketiket ie, kitail patpene oh kapakap oh kairala atail ehupenehn soutik rahnwet. Kaidehkin e ididi, a kitail en pil pwurehng tuhpene nan rahn akan me Kauno koasoanehdi. Na I pahn kapakap. Oh Maing Koht, kalahngan en komwi. Sohpeidi kalahngan me diren limpoak oh mahk, me ileile, me manaman, me sarawi, me mehkoaros ien Maing Koht. Soutik wet I kalahngankihong komwi mehkoaros Maing Koht. Kapingkihong komwi mohngiong kan koaros me kohdo me iang rongorong Maing Koht, kalahngan. I peki soutik wet Maing Koht komwi en ketin kamwterekih mohngiong kan koaros. Maing Koht, sapwellimomwi mahsen rasehng ama, ama me kin sukpeseng soahng kan me takailahr. Maing Koht, iei kapakap soutik rahnwet Maing Koht, ama wen sukpeseng, sukpeseng, isikasang soahng kan me mihmihte reht, pwe sen kak iang tenge, sen kak duwehte Sakies me mohngiong mwuterek, sen dehte rongorong, sen dehte wia soun rongorong, ahpw sen rong oh sen mwekidki Maing Koht. Kalahngan en komwi soutik rahnwet Maing Koht, iei kapakap. mahsen wet en poadidiong nan mohngiong koaros pwehn kak wia mehn kapai ong sapwellimomwi kan koaros, Maing Koht kalahngan, en kak wia sarapat nin sampah wet, kahluwapat nin sampah wet, kelingenpen komwi nin sampah wet. Kalahngan en komwi soutik rahnwet, Maing Koht. I kapwurehng komwi ahi kaping, ahi kasapahl kalahngan, lingan, wahu, powehdi koaros en kopwurupwurwehng komwihte, me wia at Kaun oh at Sounkomour, ieias iei komwi Sises Krais. Amen.